Við viljum náttúrulega reyna að stefna því að hafa þetta raunverulegt og gefa fólki virkilega svona upplifun en náttúrulega það sem er svolítið lykilatriði í ferðaþjónustu í dag. Já. Þannig að við viljum að fólk virkilega upplifi þetta sem alvöru. Já, ég sá augljóslega sé það kannski ekki alveg raunverulegan. Ég sá í gögnum þetta sem ég kynnti mér fyrir þáttinn að það einmitt frekar en þessi sýning þá sé þetta upplifun. Já, og við viljum að gestirnir náttúrulega á söfnum augljóslega geta menn ekki tekið hlutinn upp og prófað hann. Nei. Eðlilega kannski. Já. En hjá okkur þar sem við verðum með eftirlíkingar þá getur fólk einmitt tekið hlutinn og prófað hann og fengið leiðbeiningar hvernig að nota þær. Og ég held að fólk muni upplifa fortíðina allt annan hátt. Sérstaklega kannski erlendir ferðamenn sem að þekki kannski ekki alveg þessa menningu sem lifði náttúrulega mjög lengi á Íslandi og sumir muna enn eftir að fólk geti búið til smjör í áhaldi sem heitir strokkur eða hvað sem við nefnum, mala korn í kvarnasteini. Þannig ég held að það sé svolítið lykillinn í ferðamennstinni í dag að fólk vill taka meiri þátt í upplifuninni. Já.